Воис гожӧм, челядьлӧн пансисны каникулъяс, а верстьӧяслӧн отпускъяс. Шоныд поводдя дырйи ставнысӧ кыскӧ ю дорӧ. Таво 12 морт нин вӧйис. Кыдзи виччысьны неминучаысь да мый вӧчӧны та могысь мездан службаяс, та йылысь Анастасия Михайлова. Гожӧмнас республикаын восьтасны ва дорын 71 шойччанін. Тайӧ 10 пляж да 61 шойччан места. Шуам, Кӧрткерӧс районын восьтасны квайт пляж. Ухтаын ни ӧти. Зэв визув юыс, купайтчыны оз позь. Дерт, жар дырйи йӧзыс локтасны ва дорӧ. Ребенку, например, много не надо, да и взрослому. Кагалы унаыс оз и ков, и верстьӧлы. Тэ быттьӧ воштан пыдӧссӧ, быттьӧ абу и джуджыд, но повзян, ньылыштан ва, тайӧс некод оз аддзыв, и лоас трагедия. Кыдзи асьтӧ кутны ва вылын, та йылысь висьталісны МЧС-са специалистъяс да спасатель-волонтёръяс. Найӧ волӧны челядьлӧн гожся лагерьясӧ, висьталӧны правилаяс йылысь, кыдзи пырны ваӧ, не вунӧдны кичышкӧд, юан ва йылысь. Оз позь кынтӧдчыны лӧз вом доръясӧдз. Если он данного места не знает, Оз кӧ тӧд местасӧ, ваӧ весиг оз позь пырны. И челядьлы 14 арӧсӧдз колӧ лоны верстьӧяслӧн дӧзьӧр улын. Тшӧкыда челядь оз кывзысьны, асьныс мунӧны купайтчыны дикӧй пляж вылӧ, кӧні спасательяс абуӧсь. Некод оз отсав. Орччӧн куш ёртъяс, а найӧ мукӧд дырйи оз и казявны, мый мортыс вӧйӧ. Оз нинӧм горзы. Юрыс то вӧйлӧ, то петавлӧ. Кытчӧдз кага дзикӧдз оз вӧй. Но мый вӧчны, мед татшӧмыс эз вермы лоны? Для этого нужно схватить человека, желательно. Колӧ кутны мортӧс гырддзаӧдыс да юрнас водзлань кыскыны ваысь. Мортыс кӧ ва улын, колӧ весиг юрсиӧдыс кыскыны. Верманныд кыскыны мортӧс берег вылӧ, а оз лолав, мый вӧчны? Ситуация произошла, аспирация дыхательных путей водой или водорослями. Сідзкӧ, тыясыс тырисны ваӧн да турунӧн, колӧ мортсӧ бергӧдны морӧснас увлань, витысь кучкыны ки пыдӧсӧн мышкас. Эз кӧ отсав и оз кӧ кызӧд, киясӧн топӧдам да личкалам кынӧмсӧ сідзжӧ витысь. Медик-волонтёр петкӧдлӧ Геймлихлысь приём, отсалӧ лолыштны. Но быть колӧ профессиональнӧй отсӧг, корны тэрыб отсӧг. Ваысь кыскӧм морт кӧ лолалӧ, вевттьӧй мыйӧнкӧ да сетӧй шоныд ва. Сайттӧм кӧ, весалӧй вомсӧ турунысь, лыаысь, бергӧдӧй бок вылас, медым вомӧдыс петіс ваыс. Оз нин кӧ лолав, вӧчӧй сьӧлӧм вылас массаж да искусственнӧй лолалӧм. Снова. Потом снова два вдоха, да. МЧС-лӧн велӧдӧм серти, витысь пӧльыштӧй вомас либӧ нырас. Сэсся верстьӧ мортлы позяс вӧчны массаж сьӧлӧм вылас кыкнан кинад. Комнысь личкылӧм бӧрын колӧ пӧльыштны мортлы вомас либӧ нырас кыкысь. Вит цикл мысти видзӧдлӧй, лолыштіс эз. Реанимируйтны мортӧс колӧ, кытчӧдз оз кут лолавны либӧ кытчӧдз оз лок тэрыб отсӧг. Кагалы сьӧлӧм вылас массаж колӧ вӧчны кык чунь помӧн. 7 арӧсӧдз кагалы тырмас и ӧти кинас. Мед эз кусыньтчы ордлыясыс. Правилаяс тӧдны колӧ, но тӧдчанаджык, мед челядь ва дорын эз вӧвны ӧтнаныс. Кыдзи, шуам, виччысьтӧм лоӧмтор вӧлі Помӧсдінын. Таво майын кык детинка гуляйтісны берег вывті, и берегыс буждіс. Ӧтиыс уси ваӧ, вӧлі сӧмын 8 арӧс. Спаситны эз мойви. Анастасия Михайлова, Роман Кирпа, «Юрган» телеканал.